Kedamtang 2003 Phaikunu niphai 2 arni Karbi lapen Kuki angbong penang an laso ahut penang an aron asonsi dokok. Penang an ili Karbi atum ta penang an apran kedam atum dolo, laso apran kedam atum aphan halaso arni pen vangbom vangbom nangchikimo pen vangbomsi pini ladak la Longnit along laso alanglitum committee seng pensi alanglitum non alanglitum aphan chikimo pon pado ponlo, laso chikimo pon pado pon ladak EM sitame chetongdun pen chenglok kaprek kaprek Hemphang asong atum nangchetongdun dolo. Laso chetongdun along pen non ilitum ladak theklonglo, alanglitum kani ningduk meklang pensi sitame alanglitum laso kephovek a-victim atum laso chetongdun do. Lasi laso kephovek a-victim atum aphan ilitum lamthe sinip arju pon sinang. Korte nangli la laso kephovek ahut nangli laso ahut nangli rong binong nangli havar konat do ke? To neli rong ke halaso ahut abangke kephovek ahut abangke neli rong abangke ladak nelitum abangke Longnit pensi tebok ik het 7 kilometer ansi dochotji. Halaso ahut abang nelitum arong ke Longki Mili arong si do. Sitame halaso ahut pen 2003 aningkan abangke kachephut abangke neli ke abangke neliphan nangkachinghon pen ajoksi mane Hanjang ke patiki pen neliphan lo pacharji pajarlo. Lasi hala hadak kephovek adim mate hala thekrejan ansi damlo. Alang haladak tame pilo alang Hanjang keklemde pusi laso keklem ahutsi alangliphan tame nepon chek chainong kacheplokji pu adap aphrang kebai pen ahutsi dam pondetlo, halaso masi neli ta halaso pensi thidun ikloklo. Ante korte halaso ahut nangtum laso halaso havar phudet pen halaso havar ta non puta ili Karbi arat atum dobom lang ma mate hadak pen vanglaplo? Ajahak atum do-ik bom lang tame ajahak atum pen la government asor nangkerap pen ajok Model Village nangseng pilo, ajahak atum ladak dolo, ajahak atum hopulang pare Model Village dolo, lasi lasonlo. Ajahak atum dak do-iklo, ajahak atum kisuman atum ke kheti kechoklem pen mas hala inglong do-ik bomlo. Nanglitum halaso kiphu, halaso ahut nanglitum penang an kesung kepholo, halaso ahut kiphung keso ahut nanglitum aphan ladak council pen nanglitum kopi pilo nanglitum aphan kerap longtang ke? Halaso ma nangraplo, nelitum aphan nangrap aphan kali, halaso Congress sorkar lang, lasi EM atum nangkanghon me jo relief camp tame nangpipilo, sang tame bang supply pen lapu chethakpo, chotunpo, ni methang methang kasur tame nangpipo, pi tame nangpilo lapusi chepachak chethak si nelitum en bomlo. Tangte halaso kesung kepho ahut penang an arat atum kesung pho dolo, lapen nangli chinidun ma la, non halaso kesung kephodunvek arat atum non kaprek kaprek havar dobomlo, laso kaprek havar dodam alanglitum aphan nanglitum chihumri dobom ma? Oh, do ke dobomlo, tame ajahak atum tame bang aphrang kachinghon pen, aphrang sorkar chinghon pen ajoine atok ano kedo atum aphan than non asonsi vansi non ason la Model Village along asonsi nangbisi latum aphan tame ahi ahi pen atum kepho kesung vek atumlo nelitum ke, neli ta thilo mati di. Lasi la kepho vek atum aphan tame nangpangrumsi relief camp nangthikpi pensi government asor nangkanghon pensi pini arni ta Model Village along nangpadolo, lasi pini arni tame itum ladaksi dobomlo non kuta. Model Village. Tangte laso ahin pen nangli ahin pen kopine la council along kethe ding atum pen la Hemphang asong pen nangli pen kopine kachiningri dun do ma? Oh, do, neli athe mane nelitum ta phovek phoveklo athe, inut amonit jongsi thilotlo pulo tangte kethelo pulote kopi tong alang man pone. Laso ajoine si nelitum aphan ta pine boreng abar sa nangpiji aphan pusi neli ta EM la non kachari bom a-EM sir Amarsing Tisso aphan ta nelitum aphan ta chorolo, lason program nangbi pithek apot. Lasi nelitum ta bangphutin tame la boreng abar sai tame ajahak atum kelong thek atum ke-un atum kedoji, ajahak atum ke belek belek boreng abar sai tame ma belek belek ketia along tame doji, lasi nangkepiji aphan tame nelitum tame kachiningri bangphutin. Non pini laso kangduk along, laso chikimo along pini la kaprek kaprek ahavar pen chetongdun dolo, lasi alangli sitame inut alangli ta kesung kephodun abanglo, lasi alangliphan sitame lamthe sini arjupon sinang. Nangli kephodun cheng ahavar amen kosonlo? Jari Teron Rong. Jari Teron Rong. Lapen non nanglitum hadak dobom lang ma? Nelitum arong binong ke Rongbahidi. He? Si halaso arong si nanglitum kesung kephodunlo bo? Kalanglo kesung phodunlo. Mane neli hem akesar abang hadak si rit neli abang pulo. Pining ke nokra dam nangnelo, oh, dam nangnelo, dak hem along le arnam aphan tame sok tame klempidun nang pulo neli abang pulo. Ma neli po abang pulo. Oh, nangmun ta bikrai ru langpo. Tame hadak rong lo, ma kheti lo klemlo, hadak longle tame nangraipidunpo pusi nangpulo, nelitum aning pathe abang ke. Mas neli abang aning ong ko pana dun nangne pulo. Ma neli hem kesar abang dunjuilo. Rit panlo, ya dunlo. Thik laso rit ta haple si bak mane la chiri si ne sedolo thengpi ma thengpi pi. Tangte chot na velo ma laso arni abang ke latum kevang puri lok ta. Kevang puri loklo, masi thik la Jari Teron arong, arong angbong along. 2003 aningkan hala March 20 kan tarik mingte ho. Tarik 23 arni 12 baji arni abang ke kesang ahut halatum abang puri lok masi parlo pondetlo. Tangte lang la nanglitum halaso kesung kepho ahut pen laso aphi nanglitum pipilo kerap pon long kante? Halaso pen aphi ke lakh isi si nangraplo. Ako laso pen ningkan isi aphrang abang ke ako Lakh 2 lakh 2 ako nangrap thulo. Lapen non nanglitum te narsi keboha bom la mane? Rongbang hedi si boha bom. Lahe. Lasi non aphi kethang kesung ave lo bo? Non aphi kethang kesung ave. To nangli ahin pen te pini Karbi arat aphan pini nangli pachinidun kangtung do ma? Mane neli abang ke la non sorkar along tame si akerap ason nepi te pusi neli ke, neli ning matha. Nelitum jat ta ave, sakori bakori ave, kheti ok, kheti choklempo. Laso chikimo along, mate laso tirim kangduk along, kaprek kaprek la ingjirmar atum ta nangchetong do. Lasi la ingjirmar atum aphan lamthe si arju pajang. Ni tangte pini nangtum laso la chikimo along nanglitum nangchetonglo, lapen nanglitum laso, nanglitum kephovek havar amen kosonlo? Kechengsi nelitum kedo havar ke. Nelitum kedo havar ke Kangkilangso, Kangkilangso. Arong abang ke Dingya arong, Dingya arong. Amteron arong. Gaonbura amen Amteron. Pen neli kephodun ke laso aron ahut iklo. Pini ajo apor adap non ason akechung husi bang bang. Ke nelitum ke son osomar pen di paham phangrap sai le. Osomar atum ke son angbong dok chomlo. Anke nelitum abang ke api papu tung adal ma. Amatsi neli hem asor ke abang ke pung hap dai dolo. Neli abang son bibilo. Amat ke ajo apor nangthurlo. Thuroi, thuroi, thuroi pulo, mane neli abang thur pulo he. Komat ma laho an ajo kangting le. Non apor ke bule kuta the-ang elang ya jelang le komatlo ma nanghang. Arleng ase ta kali, parok ma arleng ma laho pu ke la, ke nangthurlo. Nangthur bom, nangthur bom ta thurthedetlo, amat ke abang menmen ason hole pen anghap itip nangtokplang, amat ke hem nangluchoklo. Ke hem nangluchoklo. Thuroi pu abang alam pen la ut, ut pu. Amatsi amat pu lang thurnoi to pu, thurplut. Amat lang thurplutlo. De, de me, de. Meeting. Pu amat neli abang thakonlo. Pulo ma la na bete em ke the-ang ne the-ang elang le meeting te. Ba neta meeting te le. Amat latum nangpulo. Meeting pulo bo bai do. Nang arjuje ma. Ma nang guli chongtungdung ma, pu nephan nangpu ka. Guli chongtungdung ma. Amatsi dunnoi da. Anke achoi ta chingchoi longle ya, chingchoi longle. Bebe hu chi block place an hapen don an o ile. Genji si pu aphan karva, genji chingchoi lok la-an avelo. Apor en o-edetji ke. Mo anang pali rok ike, alom ve ike meeting ji pu jalo, amatsi pondetlo. Ako thangvek along ke neli ta oso charbak ponking. La ron ningkan oso ke apo pen dorap along chiklo jon pho avelang mati ke so charbak ponkinglo. Solo so inut do ke chiri lok, chiri lik si neli rong arjon chidunlo he. Ko laso hi aso aphan ako chetonglelo. Konatlo nang kedampo, konatlo dampo, nang arjulo, damde, pudam, damde si pudampo, damde si pudampo. Hem dam muda, pilo nang tanglo so aphan, pilo nang pupo, pilo nang vipo, pulo nang puka. Amatsi neli ta dambomlo, phere dukpo, charbak, charthang ponsi ta dambomlo, kekatlo habit. Nu char chibulo, nu charbak pon, kekatlo, ke. Amonit amatsi avedetlo, ke pinso ke nivet, hemson nivet, akorte ave, muti ave. Ke nangrapdun abang avedetlo, nepi ave, hupo ave ke jo. Po pum vet bung, ke nangrap abang dam thang charthang ponsi lo. Ke, Kangchini, la non nanglitum koso havar si non dobomlo ante? Neli ephong adim si chidobomlo. Krayan si dobom, neli ho pinso ka-iri kang ahem si neli dobomlo, nangputan ho kedam-e. Tangte non aphi thang kesiksak ke ave bo da? Ave, thang kesiksak avelang non ko kake. Kangchini, nangli ahin pen pini ladak council asor aphan nangli pini pachini mate choningri ason do ma? Do mate avelo ta. Kali council asor aphan nangli ahin choningri. Nangli ahin pen ko pini, ba council asor aphan la, EM CEM aphan nangli ahin pen pini pachini ason mate choningri ason do ma? Kechohang ma, choningri mane kechohang ya. Ngalanglo, dolo. Pini pini ason bak neli chiki athai ta ave, hem asor ta ave, ajat ta ave, nonso laso penang an pensi dochom, hala ko yo oso ta. Lahenlo don utikang oso lo, mo kechutikang oso lo, non neli so dak kechongda chotelo pen loksi neli so cheparenglo. Non, hem ta avelo, ri ta avelo, hem abang ke thekte nangrap nangji pusi ning mathalo, kim abang ave pu abang ke neli nuve, korpo ave, e lokhai ave, tepo hai ave, hem ta chokim ikthe, bang rat atum ningkan si bak pen nangkimpi chokpo, lahenlo ningkan 20 kedo nang ta la-an avelo. Changchini la nanglitum la ningkan 16 plengtanglo. Laso angbong pen nanglitum sorkar along pen pipilo kerap kelong ke? Long ke avik lang ma prang kelonglo he, non phiangno ke ajat ta avin tum ta. Lahe. Lapen halatum nanglitum la kesung keboi ahut, halaso ahut pen. Ahut pen nangrap le hem the non aphiangno abang ke ajat ta avelang. Halaso abang ke bang nanghang si nelitum dak relief camp dolo ma dak si dolo ke jo. Bang gari pensi nangthum ya. Neli ke katap katru ho Bokolia pensi ako nangkangthum thu, neli ho Bokolia si chingkon lo. Osomar bikrai ma so dak dokoklo, ako dak relief camp bipo pusi gari pensi neliphan nangkangthumlo, lasi dak relief camp dodunlo. Dak bang nangpilo he, ajat ta osomar bikrai pu ajo bang relief camp along nangbibe de. Bang belek ahem oso thivok lang po lake belek pado nang, nangsamte reson pini pidun tu pu bang ningsam nanglodun he, adap abangte dak chodunpo. Ajo lote bang sang ha nanglonpo, belek hem chotun chodangpo, ho dak lo sang len damji. Tangte nangli pu tangte la non nangli nangtum 16 plengtanglo. Laso 16 angbong pen mane sorkar atum thedung thang kerap avelo avelang bo? Avelo, non the. Lo, laso ningkan 16 plengdet aphi non aphi sitame laso alanglitum, alangli chor ingbolo, erek atum ke alangli korte mute ingbodunlo, halaso duk kangbodun atum hawa non pu-an sitame sorkar atum pen panungkuk asonsi thekponlong, lasi laso panungkuk along council asor sitame alanglitum un-an pen langponsi, ili Karbi hejat, mane Karbak hejat, ili khei hejat kachinghon angthek pado pen lahai atum aphan alanglitum kachingthur avarsai pipon asonte mi parji.